Srangshalo 24 Ramchandraghat Constituency ni Bisingo Khobjak Baijalbari Phalnok Swnamnani bagai Jagathai Berainaijakha and Lepti ORI original hasdeba prosunjit depormade and Lepti PD group porimal deporma Khorang. Ashlo 24 Ramchandraghat Constituency ni Bisingo Khobjak Baijalbari Phalnok Swnamnani bagai Jagathai Berainaijakha and Lepti ORI original hasdeba prosunjit depormade and Lepti PD group porimal deporma Khorang. Ashlo Baijalbari hatiganani bridge bele hamya ongoi tongmani nogoi khak hamjaka and Lepti ni adongrok. Angin hingga kisi sa visit kaiman hingga kai ahai ekor ni ulo fono angwai fono nogo phaya kuni bagai tini ang nogo phayna hin phaitani tini o je lama obo kebai mubai hingga hingga obo ni bagai no tini o lama rono ang visit khaika hingga te o hati rogobo sini Tripura sa hati khlaina ni bagai abo sang wan sugui tongo o jagawa ang saisungya ang sakbai thang NLF tini National Liberation Front of Tripura ang Porimol Debroma Allies Hankrat be ani logi tongo o jagawo NLF tini original Puri hinai President Prosenjit Debroma ngai jang tini oro join khlaino jang tini kisa visit khaika tangi hingka kai mo jang o amsayo tongai jang tori thangmani yangte himai thangmani o lama phiaba jang o amsayo asai khanai o amsayo simi jang develop khainani abuya all Tripura was some sort of Zagana some visit Kanai, Chini baggage sacrifice Kaitonko, some no Bozak of the Klaisar and I Kaninai, so government of Borono Hui, that's and Borok I have Borono, Rotu Kaitongo, Borono Nango, or Nang Mani Bagino, some Tini Rotubitongo, Tini Orosan Kainai, then is only choices and Tapunizaga Kanai, all Tripura was some sort of Zagana Tangai Jota, Hati was some visit Kanai, Jota Sini. Tripura bukung barani bagi jeng wan sugu jeng mota gaini tamo kaiman gai jeng bai baksa je agreement khai phenai accord khai phenai borono phona ang koboko sini o dofani khlai hamkrai Tripura ni khlai thinang ni khlai jeng je sabong khai to NGO haikena jeng khai tong mani ba nge jeng khai tani o borok bo jeng no oro phai jeng bai palung phai kai borono balakhano ang hambai te borok sakbai thangwa jengno ringkha hangga jeng bongna aro thangnai jeng borok bai kotha laino jeng khlailai je chini Tripura sarok borok to naiyable nang me attitude bo naiya nang NLF bo naiya chini Tripura sa silai ro naino hangkai choba khainai no hangkai borok balai khana jano chobai phaika o chobai phaimani bisingo no jeng tabuk borok no tewaisa chobana ne bagai jeng tiar tongo jeng thinango phono nai thangnai tamo khaiman hinggai dibor kasang jorani nona ang balai hambai Khwaini shime biplom ni koktum Chini Khorang on jaga Chini